So guys, welcome back to my YouTube channel. Apni khan sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji moikhan jama kura dikhi ase. Konyak Aoleng celebrate kuribole karne moikhan hall te jabole karne tayar kuri ase. Kerela ke. So, keep watching. Na. Itu. Chalo, chalo. Oh. Etia jai ase de. Osor ase. Ena hoba, paidal jai ase. Tete, etu tu maiki khan bi ase, tahan tu aji program ekta part loi kena ase, gana khan kuribole. So, skip nakurina sai thakibi. Live dibole ase to, etu karne video bi lamba tu banabole naparibo pare. Sai thakibi. Hi, hi. Happy Aoleng. Happy Aoleng. Peace. Peace. Osor ase koba thing pai jaise aro. Ke sunlight tu bishi mari ase aro. Hi, Louis. Oh, happy Aoleng. Gorom tu. Oh. Let's all work together. If you come down to the river, that you gotta find people who live. You don't have to worry, girls, you have So guys, etia toh bhat khabole time hoi ase. Program bi khatam hoi ase toh. Etia toh bhat khalai dekho ne. So yate toh photograph la season jai ase. Yate pura after 1 year, 2 years hoa piche te dressing kura khan la. So enika ase. Aro yate toh pura aro audience khan boha jaga ase. Live dikha time te toh dikhabole napare toh etia sai lobi. Etu la bi short short update kuri dibo. Hentok logote photo khichi hoise, hentok bi tani na loi jaise. Hentok logote photo khichibole ahise, moi jun toh tani na loi jaise. Ki kobo etu ke? Achang kai. Kya lag rahi hai? Videos. Hello guys. Bhat khabole ahi kena ase, hoile bi line te khara nai ase, sai na. Kisi ahi? Agu gas channel. Nachat. तू भी कौन है ये? Bhat khabole line kurise. Khabi dise. Pura line dise. Mohan bi olop lobi na, manu bi lobi na. Khabi de. Etu duita ase. Sa neki? Iman sundor dikhi ro. Bhat khabole line kura. Manu la mota maiki couple dikhi ase, angang. Ladies la line ase. Khai kena ki acting kore ya? Khai kena. kore de. Line bona ase, bhat khawa nimite. Sunlight te bishi khara hona ase. Akam, Akam, oh, Akam, oh, Akam, Kampha. Loi na, koi na, ki ko? Moi no nalo, bichiri lo. Chalo. Hi, koi na. Line kuri ase. Yate ekta line thakise, harai. Bishi khushi paise de, Konyak manu ena dikha toh. Aji dikhise Konyak maiki mota eman sundur sundur. Khushi paise de. Ela the, ela. Oh. Khabo de. Chinta nokoribi. Sob manu khabo. Hi. Oi, khabo to. Hi. Hi. Gauri mangso ni? Oh. Olop dibi. Sorom nagila. Ki hoy? Thank you. Ai, moi olop pani loi, ko manu kote ase. Finally. Khali kena bole. Etu koi de. Koi. Aro koi gauri mangso to. Gauri mangso to. Gauri mangso loise de. Vang mai pha je menang. Etu kolai na. Oh. Gahori mangso aru chicken aru salad, boil beans la aru etu fruit, watermelon. To khai re. Khabi des. Khabi des. Sabi, handle lote photo khichi le iman bishi maiki khan. Sabi, Kerala te ase. At least to hawa tak bi ahibole dibi na. Awe, handle lote photo khichibole aro sai aro. Ami khan photo khichibo mon jai, sai kini na etu fan toh tai ke mari dibi na. Iman gorom lagi ase.